Mahalayani Salo helmet Kwrwi bike Malkhung Sonairokno Kasukha Baijal Bari Thanani police Salo Jottowi Khungchitham bike Malkhung Kasukha police Mahalayani Salo Lahar Patimungrok Patiyatwikhe Abohai Saktharmung Naharjakha Koktisalo Koknomani bisingte Baijal Bari Thanani ushi shawi khana rokha char salo khwai hangkore SP ni Malkhung naima thangba heni rokna tiye kaisa kokthum panak thaika Mahalayani fungo Saktharmung ongyatwikhe Khorang naikol jangna ni bagai abro rogino Koktisalo Mahalaya wo helmet Kwrwi license Kwrwi speed de Khorang border khlai bike Malkhung Sonairokno Kaswi Khungchitham bike no Romkha Baijal Bari Thanani police Salo Lahar Patimungrokno kasonani bagino abai Saktharmung Naharjakha ni saga police Tini to Mahalayan dino bui fungo lama himo abon bagino miyawo Chini district SP sar no meeting khaika meeting o sakaje tini fungo kuno karonei jani thana area o kuno abtoi accident ungyatei kahamke naikolna bogoi sungo miyawo meeting o saka bini pore bosung je Chini je subdivision je o sitonglai rongno saka staff je nangmani nahadihne sungo sung je staff nangmani sungno rika aboni bagino sung tini fungai siri chaitani simino ani oro je staff tongmani sung abono lama deploy khema pore sung nukjakha aro gobangma sarai rok helmet chara driving license chara bike awas khai gobangma pungfa chalokha aboni bagino sung wansoka je borokno sung atkina nangnai atki yang kangkai je kuno gotona mano aboni bagino sung je helmet Kwrwi rongno je borong document Kwrwi rongno sung atki oi thanao dai tongkha sung tabok abono ulo boroni document ok sharing aijangnai nai jodino thik tongkha sung borongno ulo sarok janai 10 tani pore sung saroknai hini wansuk tongo abono Chini mission aboni bagino sung total tebo tongmani chirai do khar thangbai ka Mahalaya 13 ta bike apodoto sung atki oi man khatini Harangete kagos dokumen ke sejangnai salan dokumen jara dokumen Kwrwi dok MBA go sungborno fine khlainai Salo kokthumni bisingte Baijal Bari Thanani ushi saka bike ni document bebak thik tongkar hanke o bike Malkhung ro nokfani yago yafri saknai hanai Waini shime biplomni kokthum Chini Khorang